A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih taux Aa^motv da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yaac benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz, bun mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih se dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yaac mangc jienv, ziux goux jienv yie mbuo baamh mienh wuov dauh Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv dienx taaih lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem ndeic, yiem mungv, yiem nduov wuov biauv fai yiem ndeic-liuh, yiem haaix ndau yaac baac, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac oix hlo faaux yiem sienx fim nyei mienh muoz-doic. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac, longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac caux ninh mbuo jiu tong, ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim wuonv faaux, hlo faaux, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv nyei en, dongh korv-lienh bun yie zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv dienx taaih, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, yaac longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux mienh muoz-doic, dorh mienh muoz-doic haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Maiv daan mienh muoz-doic hnangv, yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, caux jienv lomh nzoih duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, lomh nzoih duqv nitv fatv Tin-Hungh, lomh nzoih duqv mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, lomh nzoih juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei en bun taux yie mbuo ih hnoi. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac baac, dongh maaih hnyouv hnamv Ziouv, hnamv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh oc, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh za'gengh hlo faaux, benx Ziouv longc duqv nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi, tov Ziouv caux dongh yiem yaac dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo nzuonx daaih taux Aa^motv da'1 zaang. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Aa^motv Sou. Aa^motv se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh se maiv gamh nziex dongh ninh zipv daaih. Ninh zipv Ziouv nyei waac, ninh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maiv daan mienh maiv hiuv duqv Aa^motv se haaix dauh. Ninh daaih taux I^saa^laa^en nyei baqv bung, Mbetc^en. Mv baac ih zanc ninh hnangv nor, ih zanc mienh yaac maiv nangc hiuv duqv ninh. Aa^motv caux Ho^se^yaa se benx doic, weic zuqc ninh mbuo juangc wuov gitv lungh ndiev mienh yiem. Ninh mbuo juangc wuov gitv lungh ndiev. Yie sienx gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ho^se^yaa yaac hiuv duqv Ho^se^yaa douc daaih nyei waac longx nyei. Ho^se^yaa lengc jeiv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh lengc jeiv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh nyei baeqc fingx. Ziouv maaih hnyouv hnamv haic mienh. Mienh muoz-doic, meih hiuv nyei fai gorngv Tin-Hungh hnamv meih? Meih hiuv nyei fai gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic meih? Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv meih yaac hnamv haic meih. Maiv gunv meih maiv hnamv ninh yaac baac, Maiv gunv meih maiv gaengh hiuv duqv ninh yaac baac, Tin-Hungh hiuv duqv meih. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv ih hnoi mbuo muangx kuv fienx benx daauh nzunc fai mbu'ziex nzunc yaac baac, yie oix mbuox meih gorngv Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh hiuv duqv meih. Tin-Hungh yaac oix njoux meih. Weic naaiv, hnangv Aa^motv nyei ziangh hoc, Ho^se^yaa lengc jeiv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun baeqc fingx hiuv duqv Ziouv ndongc haaix hnamv ninh mbuo, yaac oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv hnamv oix njoux ninh mbuo, mv baac se gorngv ninh mbuo ngaengc maiv muangx nor, Ziouv yaac oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Aa^motv yaac gorngv taux Tin-Hungh baengh fim haic, ziouc oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc baengh fim yaac dingc zuiz? Se weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Tin-Hungh maiv oix bun mienh yiem zuiz buoz-ndiev. Cingx daaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc haih dingc mienh nyei zuiz. Weic naaiv haaix dauh maiv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, se oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, haeqv zuqc mbuo gamh nziex haic, zeiz nyei fai? Aa^motv maaih naaiv norm lungh ndiev nyei fangx, ziouc zoux bun jangx taux naaiv norm lungh ndiev. Yiem Aa^motv nyei ziangh hoc caux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, ninh gorngv taux ziex norm guoqv, dongh yiem nitv fatv I^saa^laa^en Mienh wuov deix guoqv. Ninh gorngv taux wuov deix guoqv yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh maaih hatc maaz haic nyei guoqv. Ninh mbuo se maiv maaih haaix nyungc lengc jeiv. Jiex daaih nyei douc waac mienh se I^saa^yaa, Ye^le^mi, E^se^ken caux Ndaa^ni^en yaac fih hnangv nyei zoux, fih hnangv nyei douc Tin-Hungh nyei waac weic bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac naaiv deix Ziouv nyei douc waac mienh longc za'eix se jiez gorn gorngv taux Ziouv oix siemv yiem nitv fatv I^saa^laa^en Mienh wuov deix guoqv nyei zuiz. Mv baac Aa^motv longc nyei za'eix se tiuv deix za'eix. Ninh gorngv taux oix siemv yiem nitv fatv I^saa^laa^en wuov deix guoqv ndaangc liuz cingx daaih gorngv taux dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Naaiv se Aa^motv nyei za'eix, dongh Tin-Hungh longc ninh kuinx I^saa^laa^en Mienh. Yiem Mbetc^en, Aa^motv gorngv daauh nzunc gorngv, Tin-Hungh oix siemv Silie, Fi^li^saa^die, Fi^ni^sie, E^ndom, Aamon caux Mo^apc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem hungh dinc maaih mienh camv haic. Ninh gorngv nyei waac za'gengh baeng duqv mienh nyei hnyouv haic. Ninh mbuo haiz a'hneiv haic, dongh ninh zunh doz gorngv taux Mo^apc Mienh nyei zuiz, maiv zeiz gorngv taux ninh mbuo ganh nyei zuiz. I^saa^laa^en Mienh haiz haaix jangx maiv zeiz gorngv zuqc ninh mbuo, gorngv zuqc ganh norm guoqv nyei zuiz nor, haiz a'hneiv haic. Ih jaax hnoi mienh oix zunh doz, oix mienh zunh doz mienh gorngv taux Mo^apc Mienh nyei zuiz, se hnangv jiex daaih 4000 hnyangx nyei wuov nor. Mv baac haaix dauh zunh doz mienh gorngv taux ninh mbuo nyei zuiz nor, ziouc cuotv sic aqv, zeiz nyei fai? Weic naaiv ih jaax hnoi yaac fih hnangv, oix mienh gorngv taux ganh dauh nyei zuiz, maiv oix bun mbuo gorngv taux mbuo maaih nyei zuiz. Aa^motv longc nyei za'eix se gorngv ganh norm guoqv nyei zuiz ndaangc. Ninh gorngv waac mbiaangc nyei, maiv gunv ninh yiem laangz, yiem deic-bung-huaang daaih nyei zunh doz mienh. Ninh longc waac kuh muangx yaac benx yietc dauh hlo haic nyei zunh doz mienh, dongh Tin-Hungh longc ninh kuinx I^saa^laa^en Mienh. Aa^motv da'1 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv se yietc laanh mienh mbuox heuc Aa^motv gorngv nyei waac. Ninh yiem Te^ko^aa goux ba'gi yungh mienh mbu'ndongx, ndau maiv gaengh dongz zinh ndaangc 2 hnyangx, dongh U^si^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh, Yo^aatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh wuov zanc. Aa^motv buatc laauc yaangh nyei sic gorngv I^saa^laa^en nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh wuov zanc, naaiv se za'gengh longc jienv haic, benx da'nyeic dauh Ye^lo^mbo^am. Ndau maiv gaengh dongz zinh ndaangc 2 hnyangx. Aav lamh deix ndau wuov 200 hnyangx jiex mingh, Se^kaa^li^yaa duqv gorngv taux ndau dongz naaiv nzunc. Yo^si^fatv gorngv U^si^yaa zoux hungh wuov zanc, naaiv deix jauv-louc cuotv daaih. Longc jienv jiex se naaiv zoux bun mbuo buatc gorngv Aa^motv caux Ho^se^yaa juangc wuov gitv lungh ndiev yiemc. Ninh zoux Ziouv nyei douc waac mienh yiem ndaangc wuov deix. Ninh yiem I^saa^laa^en baqv bung douc waac. Aa^motv 1 zaang 2 yiemc gorngv, Aa^motv gorngv, Ziouv yiem Si^on heuc mbui, yiem Ye^lu^saa^lem heuc hnangv mba'ong, goux ba'gi yungh mienh nyei miec-ciangv nqaai nzengc. Kaan^men mbong-ningv nyei miev yaac nyaux mi'aqv. Ninh gorngv, Ziouv yiem Si^on heuc mbui. Meih jangx duqv Yo^en zeiz nyei fai? Ninh longc waac daaih caux naaiv fih hnangv nyei. Duqv biux mengh taux sienh heuc mbui nyei, dongh ninh zorqv duqv orv daaih nyanc. Aa^motv jiez gorn zunh doz, baeng duqv muangx nyei mienh nyei hnyouv. Ninh zunh gorngv Tin-Hungh siemv mienh yiem nitv fatv I^saa^laa^en Mienh wuov deix ziex norm guoqv. Goux ba'gi yungh mienh nyei miec-ciangv nqaai nzengc. Kaan^men mbong-ningv nyei miev yaac nyaux mi'aqv. Zeiz nyei, naaiv za'gengh haanz haic. Yietc norm guoqv yaac ngorc hnaangx. Duqv ziex hnyangx jiex daaih, Maiv^ki fin-saeng ninh gorngv ninh duqv mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung, m'daaih taux Haifa Zingh, Kaan^men Mbong. Ninh buatc za'gengh nzueic haic, maaih ndiangx-fomv, maaih nduov biangh nzueic haic. Daix zuqc Aa^motv wuov gitv lungh ndiev yaac hnangv naaiv nor nzueic haic. Mv baac ninh gorngv maaih hnoi Kaan^men mbong-ningv nyei miev yaac nyaux mi'aqv. Siemv yaac doix-dekc Silie weic laaix hnyouv doqc. Jiez gorn yiem da'yietv douc, douc daaih nyei waac gorngv taux Tin-Hungh siemv yietc norm nitv I^saa^laa^en Mienh nyei wuov deix ziex norm guoqv. Naaiv deix ziex norm guoqv se yiem huing jienv I^saa^laa^en Deic-Bung. Aa^motv bun mbuo buatc naaiv lungh ndiev nyei fangx. Yiem loz-ngaengc waac zoux bun mbuo buatc taux Ziouv nyei waac. Ziouv se maiv zeiz kungx zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh hnangv, mv baac Ziouv yaac zoux Janx nyei Tin-Hungh. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo zoux bun mbuo buatc taux naaiv deix jauv-louc mengh haic nyei gorngv, Tin-Hungh siemv maanc guoqv caux ceix en naaiv gitv lungh ndiev. Tin-Hungh hlo haic nyei za'eix se yiem yietc fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei mbuox. Eix leiz se Ziouv maiv dingc njiec yiem naaiv lungh ndiev zoux nyei gong. Ziouv oix siemv naaiv lungh ndiev nyei maanc guoqv. Aa^motv se maaih longx haic nyei waac gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gorngv taux daauh norm guoqv se Silie, Ndaa^matv^gatc. Ndaa^matv^gatc zoux Silie nyei domh zingh. Mienh muoz-doic, naaiv norm deic-bung ih jaax hnoi yaac maaih nyei. Silie se yiem wuov nitv I^saa^laa^en Deic-Bung. Ih zanc fai ih hnyangx, 2024, I^saa^laa^en caux jienv Hizbullah mborqv jienv jaax. Weic naaiv, naaiv deix deic-bung maiv zeiz benx gouv, mv baac za'gengh maaih zienh yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou nor, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, naaiv deix deic-bung, naaiv deix mungv corc maaih zien nyei yiem I^saa^laa^en, yiem Silie Deic-Bung. Ih jaax hnoi corc maaih nyei. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac maiv zeiz gouv. Ging-Sou nyei waac se za'gengh Tin-Hungh nyei zien leiz. Tin-Hungh nyei waac donv taux mbuo nyei maengc. Yiem Aa^motv nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Aa^motv 1 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic Ndaa^matv^gatc baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc. Weic zuqc ninh mbuo longc mborqv biauv nyei jaa-sic mborqv Gi^le^aatc Mienh. Weic Ndaa^matv^gatc baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc. Aa^motv duqv gorngv taux ninh mbuo zoux dorngc mbu'ziex nzunc. Ninh haiz gorngv maiv zeiz buo, biei, biaa fai juqv nzunc, mv baac zoux dorngc camv nzunc fai zoux dorngc camv haic. Maiv goiv hnyouv, maiv nzuonx lorz Tin-Hungh, zanc-zanc baamz zuiz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen Ziouv kuinx mbuo liuz, mbuo zoux dorngc zuiz, Ziouv kuinx mbuo, mbuo corc maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, caux aengx zoux zuiz, Ziouv aengx kuinx mbuo, aengx zoux zuiz, Ziouv kuinx mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh hnangv naaic mingh nor, mienh muoz-doic, mbuo za'gengh oix zuqc dingc zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ndaa^matv^gatc Zingh zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc baamz zuiz. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se ninh mbuo zoux dorngc zic buangv nzengc, buangv zaanv aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih dangv jienv maiv bun Tin-Hungh dingc Silie nyei zuiz aqv. Weic zuqc ninh mbuo longc mborqv biaav nyei jaa-sic mborqv Gi^le^aatc Mienh. Naaiv se dongh Silie hnyouv doqc haic nyei sic, ziouc zoux bun ninh mbuo oix zuqc dingc zuiz, longc mborqv biaav nyei jaa-sic, longc laaic nyei weic longc mborqv biaav. Yaac sienx gorngv ninh mbuo longc mborqv biaav nyei ga'naaiv betv nzengc Gi^le^aatc Mienh. Yiem Da'nyeic Hungh Douh da'10 zaang 32 mingh taux 33 gorngv, yiem wuov deix hnoi-nyieqc, Ziouv zoux bun I^saa^laa^en Deic-Bung hepc jienv njiec. Haa^saa^en mborqv hingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung, se yiem Jor^ndaen dong bung maengx. Gi^le^aatc se yietc zungv deic, se Gaatc Mienh, Lu^mben Mienh caux Maa^natv^se Mienh nyei deic. Yiem Aa^non Horngz nyei Aa^lo^e Zingh, se Gi^le^aatc caux Mbaa^saan Deic. Silie njiec daaih caux naaiv deix mienh mborqv jaax, liuz mietc nzengc ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Aa^motv nor, Gi^le^aatc maaih haaix nyungc eix leiz? Gi^le^aatc yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx. Naaiv norm dorngx nyei ndau mingh taux Gaa^li^li se Lu^mben nyei gapv-jaaix. Gaatc caux Maa^natv^se aengx yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei yietc bung. Silie yiem baqv bung njiec daaih caux ninh mbuo mborqv jaax. Wuov gitv lungh ndiev Silie njiec daaih caux Ziouv nyei baeqc fingx mborqv jaax. Ninh mbuo longc mborqv biaav nyei jaa-sic mborqv Gi^le^aatc Mienh. Ziouv gorngv Ziouv oix siemv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnyouv doqc haic. Ging-Sou gorngv Silie njiec daaih caux I^saa^laa^en mborqv jaax. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux I^saa^laa^en caux Silie nyei deic-bung za'gengh ndau wuov naetv jienv jaax, nitv jienv doic. Silie yiem wuov jiex naamh bung, I^saa^laa^en yiem baqv bung. Liuz Silie mborqv jaax mborqv I^saa^laa^en nor, njiec daaih mborqv I^saa^laa^en. I^saa^laa^en oix mborqv caux Silie oix zuqc faaux mingh naamh bung mborqv. Weic naaiv ih jaax hnoi yaac se dongh naaic. Aa^motv da'1 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc bun douz njiec Haa^saa^en nyei biauv. Douz ziouc buov qui Mben^haa^ndatc wuonv haic nyei dinc. Da'5 yiemc, da'1 zaang da'5 yiemc. Yie oix mborqv baaic Ndaa^matv^gatc nyei zingh gaengh, yaac mietc nzengc Aa^wen Horngz nyei baeqc fingx, caux yiem Mbetc^e^nden nanv jienv hungh biaav wuov dauh. Silie Mienh yaac oix zuqc guaatv mingh taux Ki^aa. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Douc oix daaih taux Haa^saa^en Hungh, yaac oix daaih taux Mben^haa^ndatc nyei hungh dinc. Se gorngv meih nduov duqv mingh taux Ndaa^matv^gatc Zingh nor, meih ziouc hiuv duqv meih buatc nyei se maiv hnangv loz nyei aqv. Ninh gorngv yiem naaiv lungh ndiev se gauh loz jiex. Mv baac gengh zien nor, yiem naaic wuonc dorngx se suiv mingh suiv daaih camv nzunc aqv. Douz buov qui nzengc ziex baan nyei. Naaiv se benx nduqc nzunc dongh cuotv daaih nyei sic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv yaac mietc nzengc Aa^wen Horngz nyei baeqc fingx. Se gorngv meih yiem Mbei^lutv mingh taux Ndaa^matv^gatc Zingh, meih ziouc oix zuqc jiex Mbaa^an^mbekc. Mbaa^an^mbekc yiem Aa^wen Horngz. Yiem naaic se benx ndau wuov zingh huaang. Lomaa oix bieqc mingh gunv jienv, weic zuqc yiem naaiv za'gengh nzueic gau. Yiem naaic maaih waaic nyei ziec-dorngh. Mv baac Mbaa^an^mbekc zungv zuqc mietc baaix nzengc mi'aqv. Maiv maaih baeqc fingx yiem naaic aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Silie Mienh yaac oix zuqc guaatv mingh taux Ki^aa. Eix leiz se gorngv taux ninh mbuo zuqc Atc^si^lie zorqv mingh zoux nouh. Ki^aa se yiem Atc^si^lie. Mbuo hiuv duqv wuov deix dorngx nyei ndau-beih fangx, ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gauh camv jienv faaux. Weic naaiv mienh muoz-doic, meih oix zuqc jangx jienv gorngv, meih doqc Ging-Sou se benx cuotv daaih nyei jauv-louc. Meih maiv zeiz doqc yiem ziqc lungh ndiev nyei jauv-louc, mv baac doqc zien sic. Maiv zeiz gouv, mv baac benx jiex daaih nyei sic. Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh yaac gorngv taux zien leiz. Ging-Sou gorngv nyei se gorngv daaih zien nyei, maiv zeiz ngongh baengc fai gorngv gouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix yietc zungv jauv-louc mbuo buatc taux Tin-Hungh gunv jienv. Tin-Hungh yaac mietc norm-norm guoqv dongh ngaengc fai doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, haaix dauh mienh dongh muangx Ziouv kuinx nyei waac, Tin-Hungh yaac korv-lienh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux wuov norm guoqv, wuov norm deic-bung fai wuov dauh mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo Iu-Mienh nyei hnoi, dongh bun mbuo Iu-Mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic dongh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu nor, mienh muoz-doic aac, ih hnoi se benx qangx dongh bun meih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh fai zipc zuiz Tin-Hungh fai zoux zuiz fai, ih hnoi se benx goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv nyei hnoi. Weic zuqc Tin-Hungh oix daaih siepv, Tin-Hungh oix goux, oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, za'gengh duqv nitv fatv Tin-Hungh, za'gengh duqv Tin-Hungh korv-lienh, yaac dorh mbuo nyei maengc haih nitv fatv Tin-Hungh. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv mbuo, dongh mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv naaiv deix porv mengh Ging-Sou nyei waac, bun mbuo duqv hlo faaux yiem sienx fim, bun mbuo duqv mbungh jienv taux mbuo nyei maengc zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu nor, mbuo oix zuqc goiv hnyouv, mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, koi meih nyei hnyouv laengz zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, laengz nyiemc gorngv mbuo se zuiz-mienh. Mbuo zoux nyei sic leih maiv go Silie, leih maiv go Ndaa^matv^gatc Zingh, fai ziex dauh ziex norm guoqv yiem Aa^motv nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc dingc zuiz se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh taux Ziouv daaih nyei hnoi. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh ndaangc Ziouv daaih, mbuo ziouc mv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih hnangv hnamv I^saa^laa^en nyei guoqv nyei deic-bung nyei mienh muoz, meih yaac hnamv yie mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Meih longc Aa^motv kuinx naaiv deix I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, liuz yaac dingc dongh weih gormx I^saa^laa^en Guoqv nyei deic-bung dongh doix-dekc ngaengc Tin-Hungh yaac hoic Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv deix jauv-louc, naaiv deix jauv yaac za'gengh biux mengh bun taux yie mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en fih hnangv nyei bun taux Iu-Mienh mbu'ndongx. Meih yaac hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, oix bun yie mbuo Iu-Mienh duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, duqv goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Weic naaiv cingx daaih longc naaiv dienx taaih zoux Ziouv nyei gong fai longc ziex nyungc za'eix weic zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh duqv haiz duqv muangx liuz duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh weic zuqc maiv zuqc dingc zuiz taux Ziouv daaih nyei hnoi. Weic naaiv ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo sienx kaux meih. Tov Ziouv tengx bun ninh mbuo haih souv wuonv, sienx wuonv, yaac hlo faaux yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh dongh sienx liuz leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh ken ninh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Fai haaix dauh dongh ih hnoi maiv gaengh zoix yungz daaih fai maiv gaengh zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo mv dungx ngaih yaac maiv dungx zuov, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv nyiemc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv bun haaix norm mbuox yiem naaiv lungh ndiev weic bun yie mbuo kaux duqv njoux. Maiv maaih ganh norm mbuox dongh yie mbuo kaux liuz haih tengx yie mbuo duqv njoux, cuotv liuz Yesu nyei mbuox hnangv. Weic naaiv, O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, kaux Yesu nyei mbuox, sienx Yesu nyei mbuox, weic zipv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac ih hnoi yie mbuo hoqc ziangx mbuo naaiv. Mv baac tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh jiez gorn yaac zoux gong jienv mingh yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou nzengc mbuo naaiv. Deix hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'luoqc yiemc jiez gorn. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Loz-hnoi yiem gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo Iu-Mienh jiex koiv jienv mingh, liuz maiv longc daaih. Baamh ziouv yiem gaengh taux ngaanc, mbuo maaih lamh kaux zingh hauv sieqv saeng. Maaih maengc nyei mienh cuotv daaih, ziex dorh kuv mienh zuqc leiz baamh gen. Weic laaix meih hiuv njoux Ziouv cingx duqv dorh naanc ndongc mbuo nyei lauh. Sieqv mienh daaih mangc jienv ngorc, mbuo nyei zinh nyaanh dorh mingh sai njang. Aengx zuqc mingh lorz hnyangx-laangc, laangz horngc hnoi jangx maiv lamh kaux dorngx. Iu-Mienh za'gengh dorh naanc jangx taux loz-hnoi ziouc Saadaan hoic mbuo. Loz-hnoi yaac mingh gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo diuh Iu jiex koiv jienv mingh, liuz houc maiv ong taaih. Iu-Mienh mbuo gengh dorh nzauh, mbuo maaih lamh kaux weic laaix Saadaan. Hnoi-hnoi buonv hnoi jienv mbuo, ziouc taux haaix zanc yaac hnoi duqv sung. Ih hnoi bangc kouv Yesu, yie taux baamh gen daaih bun mbuo benx sung. Ih hnoi mbuo duqv njien-youh, mbuo yaac zuqc taux yiem naaiv jiex mingh. Tin-Hungh ziouc zoux jienv mbuo, maiv bun mbuo haih buangv kouv jiex ndaangc. Loz-hnoi yie mbuo dorh naanc, mv baac ih zanc mbuo yietc liuz baengh orn. Loz-hnoi yaac mingh gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo diuh Iu jiex koiv jienv mingh, liuz houc maiv ong taaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。